DNTT kria ona sistema kontrolu tráfiku hodi bele identifika motorista sira ne'ebé kontra sinais tránzitu. Governu liuhusi Diresaun Nasionál kria ona sistema kontrolu tráfegu hodi identifika motorista sira ne'ebé kontra sinais tránzitu iha kapitál Dili, liuliu iha fatin semáforu nian. Xefe Departamentu Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, João Eugênio Cabral da Silva hateten, motorista sira-ne'e kontra regras tránzitu nian iha fatin semáforu sira-ne'e sei fó sansaun tuir lei ne'ebé mak iha. Sira kolega sira ne'ebá, funsionáriu sira ne'ebá, halo monitorizasaun, haree ema ne'ebé maka la uza, tuur labarik la uza kapasete, sira fó sai avizu, ema ne'ebé para sala, sira fó sai avizu, fó-hatene para ema ne'e para didi'ak. Ema sa'e kareta, mikoneta an, sira fó avizu. Iha ne'ebá nia bele hetan 03, 010, 011, 013, deteta. Inklui mós 06 ho 07, 05, tanba iha PCIC nian ne'e, sira deteta iha ne'ebá. Sira kalau halo pelanggaran, fó avizu, la rona, ami halo blokeia, prontu sira mai trata dokumentus, sira mai selu kontra ordem autoridade ne'e, selu 45 dólares. Sira paga multa. Komesa kedas halo lansamentu, ami halo aplikasaun, iha momentu lansamentu, ita-nia Vise PM maka mai halo lansamentu, Vise dua mai halo lansamentu, i iha momentu ne'e Vise PM koko kedas, fó avizu ba ema ne'ebé halo pelanggaran, fó avizu kedas, i ema ne'e kumpre kedas. Sistema kontrolu tráfegu ne'e governu lansa ona iha segunda foin lalais ne'e. Abraão Amaral, GMN.